Maður á fertugsaldri fannst látinn í sumarbústað á Suðurlandi í dag. Lögregla rannsakar málið sem manndráp. Fjórir eru í haldi. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti í kvöld hernaðar og fjárhagsaðstoð við Úkraínu eftir margra mánaða þref. Úkraínustjórn vonast til þess að stuðningurinn geri mögulegt að snúa vörn í sókn í stríðinu við Rússa. Ferðamenn við Bláa lónið í dag virtust ómeðvitaðir aukinn viðbúnað vegna hættu á nýju eldgosi. Lögreglustjórn á Suðurnesjum segir aukninguna fyrst og fremst snúað vöktun almannavarna. Framsókn beindi í spjótum sínum að Samfylkingunni á flokksfundi í dag. Á flokksráðsfundi Samfylkingarinnar varaði formaðurinn við kæruleysi eftir gott gengi í skoðanakönnunum. Tugir þúsunda mótmæltu víða Kanaríeyjar í dag. Íbúar krefjast þess að stjórnvöld takmarki fjölda ferðamanna. Gott kvöld, lögreglan á Suðurlandi rannsakar mögulegt manndráp í sumarhúsi í uppsveitum Árnessýslu. Lögreglan greindi frá því skömmu fyrir klukkan 6 að henni hefði borist tilkynning undir klukkan 2 í dag meðvitundarlausan mann á fertugsaldri í sumarhúsi. Maðurinn hafði verið úrskurðaður látinn skömmu eftir að viðbragðslið og kom á vettvang. Fjórir hafði verið handteknir vegna málsins. Í tilkynningu segir að rannsóknin sé á frumstigi og ekki verði veittar frekari upplýsingar að sinni. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti í kvöld efnahags- og hernaðarstuðning við Úkraínu fyrir rúmlega 60 milljarða bandaríkjadala, jafnvirði 8.500 milljarða króna. Illa við gengið að fá aðstuðina samþykkta í fulltrúadeildinni. Harlínu republikanar einkum stuðningsmenn Donalds Trumps hafa tafið afgreiðslu frumvarpsins mánuðum saman. Republikaninn Mike Johnson, forseti fulltrúadeildarinnar, þurfti að reiða sig á stuðning demókrata við að koma málun á dagskrá. Úkraínustjórn vonast til þess að stuðningurinn geri viðsnúning í stríðinu við Rússa mögulega. Þeir hafa átt undir högg að sækja undanfarna mánuði. Ferðamenn sem fréttastofa hitti við Bláa lónið í dag vissu ekki að hætta væri á öðru eldgosi eða kvikuhlaupi á Reykjanesskaga. Lítið líf virðist vera í gígnum við Sundhnúk. Við Bláa lónið í dag var ekki að sjá að viðbúnaður hafi verið aukinn vegna aukinnar hættu á öðru eldgosi. Ferðamenn streymdu áhyggjulausir í lónið og sumir vissu ekki af eldgosinu sem kraumar ekki svo langt frá. No. Yes, I am aware. Is it still active? Yes, it is. It is. Yeah, okay. It is. So you were not aware of that? No. I wasn't aware of any danger. We know a little bit. Not a ton. We've been following it, kind of planning for the trip. Do you know where it is? No. Not really. Í gær var hættumati veðurstofunar breytt þannig að nú talin töluverð hætta á gosopnun í Svartsengi, þar sem Bláa lónið í Grindavík og vestan Grindavíkur. Langlíklegast þó talið að eldgos eða kvikuhlaup verði á Sundhnúkskígaröðinni líkt og fyrri gos. So if we're in the lagoon and it erupts, that's probably it then for us, right? Then we're just gonna run? Yeah. Okay, yeah. If you can, yeah. I think it's too late, yeah. All right. But yeah, I'm not gonna scare you guys. Let's just hope it's okay. Okay, cool. All right, well, thank you very much. Thank you. Thank you. Can we just go? Það kannski ekki að furða að ferðamenn séu ekki meðvitaðir stöðina og að hér sé eldgos í gangi, en það ekki mikið að sjá. Og gegnið þannig að það sést ekki einu sinni á vefmyndavélunum okkar og veðrið þannig að við sjáum ekki einu sinni mengununa sem að venjulega streymir hérna frá gosstöðunum. Og já, það virðist reyndar eins og það sé ekki mikið líf eftir í þessum gíg. Í Grindavík var ekki margt manninn í dag en sofið var í 30 húsum í nótt. Einhverjir voru þó á ferli. Já, þið eruð að flytja? Já, við erum ekki betra að flytja, við erum bara að tæma, henda og svona. Finnst þér að breyta einhverju þetta núna að já, það gæti jafnvel opnast annað gosopp hérna bara meðan heitt gos er í gangi? Sko, ef þetta er bara á svipuðum slóðum, þá svona nei, bara fleiri túristar, bara gott fyrir veitingabransann hérna og annars fyrir íbúana nei út af því að fólki náttúrulega hvort þeir farið í burtu og svona. Heldur þú er einhvern tímann eftir að koma aftur í Grindavík? Nei, það veist, hjartað er alltaf á sama staðnum sko, en
ég held að ég komi ekki aftur í framtíðinni sko. Almannavarnir hafa aukið viðbúnað sinn vegna hættunar á öðru eldgosi á Reykjanesskaga sem gæti hafist á næstu dögum eða vikum og mögulega með mjög skömmum fyrirvara. Og meiri óvissa ríkir ástandið en áður. En Úlfar Lúðvíksson, í hverju er þessi aukni viðbúnaður fólkin? Ég held að það snúist nú fyrst og fremst bakvættir hjá almannavarnir deild ríkislögreglustjóra. En viðborinn inn á svæðinu sjálfur er óbreyttur eða því horfur sem hann hefur verið núna undanfarna vikur. Og þið eru við öllu búnir? Við erum öllu búnir. Það eru tveir lögreglumenn stöðugt á vaktinni í Grindavík og fimm slökkviliðsmenn. Vinna við varnargarða liggur niður í augnablikinu og þeir hefja aftur störf á mánudaginn. Það var dvalið í 32 húsum síðastliðna nótt. Þeir sem þar eru vita nákvæmlega hver staðan er og þetta er ekki sá fjöldi sem að við bara ræður ekki við eftir rýminga kemur. Við hittum nokkra ferðamenn við Bláa lóni í dag sem að voru svona misvel upplýstir stöðuna. Telur það sé kannski þörfa á að bæta upplýsingagjöfuna núna þegar er komin aftur hætta á eldgosi eða kvikuhlaupi? Það er nú eitthvað sem að Bláa lónsfólk skoðar og við jafnframt en ég held að upplýsingagjöf þegar komið inn í húsakynni Bláa lónsins með ágætum. En svona almennt þarna í nágrenninu til dæmis með SMS-sendingum að komið sé inn á hættu svo eitthvað slíkt? Já, það er þetta allt í skoðuna, þetta bara breytist dag frá degi, en staðan er þessi í augnablikinu. Mannfall í stríðinu á Gaza eykst enn. Nú hafa yfir 34.000 manns fallið í árásum Ísraelshers. Minnst 9, þar af 6 börn, voru drepin í Rafah í nótt, þar sem allsherjar innrásir enn yfirvofandi. Við vörum eindregið við myndunum sem fylgja þessari frétt. 9 lík voru flutt á sjúkrahúsi Rafah eftir árásir næturinnar. 6 börn, 2 konur og 1 karlmaður. Á meðal þeirra voru eiginkona Ahmeds Barhum og 5 ára dóttir þeirra. Hjón og 3 börn þeirra sem einnig voru drepin í árásinni voru líka tengd Ahmed fjölskylduböndum. Faðirinn var bróðir eiginkonu hans. Allt að 1,5 milljón dvelur nú í Rafah. Stærstur hluti þeirra fólk sem hefur flúið þangað undan árásum Ísraelshers. Rafah-svæðið um 65 ferkilómetrar, aðeins minna en sveitarfélagi Garðabær. Og yfirvofandi innrás Ísraelshers, sem Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, enn staðráðinn í að framkvæma, þrátt fyrir ítrekkuð varnarorð, bandamanna og alþjóðasamfélagsins. Fullorinn einstaklingur á Norðausturlandi hefur greinst með mislinga og í einangrun í heimahúsi. Sóttvarnalæknir fékk tilkynningu þetta í gær að því heilbrigðisstofnun Austurlands greinir frá. Hætta á smiti hjá óbólusettum, það á við samstarfsmann þess veika á Þórshöfn, þau sem sóttu fjölmenningarhátíð á Vopnafirði á sunnudaginu og nokkur á Akureyri. Tæpir 2 mánuðir eru síðan að mislinga smit greindist hjá manneskju við komuna til landsins. Þá höfðu ekki greinst mislingar hér frá því 2019. Mislingar eru bráðsmitandi veirusjúkdómur. Bæði formaður og varaformaður Framsóknar sögðu á flokksþingi í dag að Samfylkingin hafi tekið upp stefnumál flokksins og gert það sínum. Formaður sagði vonlausa aðferðafræði hafa ríkt í útlendingamálum og síðustu árum sem ríkissjóður líði fyrir. Framsóknarmenn hópuðust á Hiltonum helgina á flokksþing sem haldið annað hvert ár. Þar bæði farið yfir meginstefnu flokksins í landsmálunum og slegið á létta strengi. Varaformaður fagnaði því ræðsynni að forsetaframbjóðendur hefði tekið upp siðið Framsóknar að láta taka mynd af sér í lopapeysu með lambi út á landi. Og það má eiginlega segja að við séum eiginlega að horfa upp á svona lítinn Guðna Ágústsson í hverjum einasta frambjóðanda. Eitt af fyrsta sem formaðurinn og nýr fjármálaráðherra nefndi í ræðu sinni voru útlendingamál og hækkandi útgjöld vegna þeirra. Það gríðalegt áhyggjuefni að hann hefur margfaldast, þrefaldast á örfáum árum
það gerir að verkum að við getum hvorki tekið almennilega utan um það fólk sem að fær hér alþjóðlega vend eða aðra útlendinga sem hingað koma. Við höfum einfaldlega þá ekki fjármuni til þess að spila almennilega með til þess að tryggja inngildinguna og aðlögunina í íslenskt samfélag leið og þetta auðvitað áskorun bara í rekstri ríkissjóðs. Hann segir stefnu ríkisstjórnarinnar vera mannúð og forgangsraða verði þannig að hægt sé að taka almennilega á móti fólki sem fær hér vernd. Það er alveg vonlaus aðferðafræði sem að verið hefur þróuninn á síðustu árum vegna þess að það hefur skort þessa heildarsýn sem að ríkisstjórnin hefur nú birt. Bæði Sigurður Ingi og Lilja gerðu stefnumál Samfylkingarinnar að umtalsefni sínu. Og þjóðin þekkir okkur, þó hún gleym okkur stundum í kringum skoðanakannanir. Þar sem fer með himinskautum flokkur sem tekur hringrásakerfið svo alvarlega að hann hefur tekið stefnumál okkar í framsókn og ætlar að gera sínum. Og svona það er eins og ákveðin stjórnmálaflokkur hafa svona eiginlega bara ákveða að ganga alveg inn í okkar flokk en samt ekki. Svo langt gekk Samfylkingin reyndar í kosningabækli sínum heilbrigðiskerfið að þau lýstu í sumum tilfellum aðgerðum sem við, sem viljum, hefur nú þegar komið í framkvæmd. Það er alveg ný staða í stjórnmálum þegar að flokkar eru farnir að lofa að gera það sem aðrir hafa þegar gert. Og Samfylkingin hélt flokksstjórnarfund á Laugabakka í Miðfirði í dag. Þar talaði formaður flokksins að þau mættu ekki verða kærulaus vegna þess að Samfylkingin hafi gengið vel í skoðanakönnunum. En eftir heilt ár af fylgiskunnunum, þar sem að Samfylkingin mælist langstærsti stjórnmálaflokkurinn, þá er þetta raunveruleg ógn. Að kærulausið læðist aftan að okkur og eyðileggja allt. Og það má ekki gerast. En það er ekkert í handi og við höfum bara enga innstæðu fyrir því að vera kærulaus eða vanmeta valdaflokkana sem við ætlum okkur að leysa af hólmi eftir næstu kosningar. Kristrún boðaði sömuleiðis atvinnu og samgöngustefnu flokksins sem hún kallaði verklýsingu fyrir nýja ríkisstjórn sem Samfylkingin vildi leiða. Hún sagði að flokkurinn vildi styrkja grunn innviði með beinum eða óbeinum hætti sem stjórnvöld byrja ábyrgð á að byggja upp. Þar hefur núverandi ríkisstjórn skilað gott sem auðu, sem kristallast svolítið í stóra núlinu framkvæmdastoppinu frá 2017, þar sem framkvæmdir hafa hafist við 0 jarðgöng og 0 nýjar virkjanir yfir 10 megavöttum, hvort sem litið er til virkjana sem nýta vassafl, jarðvarma, vind eða aðra orkugjafa. Ekki mikill árangur hjá ríkisstjórn sem vildi kenna sig við innviði. En Samfylkingin hefur einbeittan vilja til verklegra framkvæmda. Og núna ætla aðeins að gá til veðurs, Sigurður. Það er búið að koma leiðinda veður að minnsta kosti á hérna vestanlið hluta landsins að þetta standa lengi. Já, þetta eru ansi öflu skil sem eru að ganga yfir landið. Þau ganga yfir landið í nótt. Svo í fyrirmáli þá léttir til en það verður hvasst á Norðurlandi á morgun svona, og svona yfir svona kringum hátíðum á alveg búast eða verði jafnvel stormur á þeim slóðum en sem gengur þetta niður. Og þá kemur orfið. Og eftir helgina þá fáum við alveg fínasta veður, bara hægur vindur, sóluríkt og hitast í kringum 10 stig. Mæl þú manna heilastur og nánar á eftir sigur að sjálfsögðu þegar við erum búin með íþróttirnar og fréttirnar. Við ætlum að fara úr bleitinni hérna heima, að mista kosti hérna suðvestanlands og til Tenerife. Kanarí eiga sér takmörk er slagord mótmælafunda sem 20.000 sóttu í dag. Íbúaverðir himinhátt vegna fjöldaferðamanna og dæmi er að fólk þurfa að sofa í bílum því það hafi ekki efna á að leigja sér húsnæði. No es que queramos que el turismo no venga, queremos un turismo de calidad. No queremos unas playas llenas de mierda, literalmente. Canarias tiene un límite y por eso estamos hoy aquí, por decir sí al turismo, pero no así. Ferðamönnum hefur fjölgað og fjöldin allur af íbúðum leigður út til ferðamanna. Það þýðir færri íbúðir fyrir almenning og hærra leiguverð. Einnig algengt að útlendingar sem hafa ekki fasta búsetu á eyjunum kaupi sér húsnæði sem þeir nýta aðeins hluta af árinu. Nuestro recurso y nuestra población
no aguanta más. Las condiciones de nuestro medio ambiente se siguen deteriorando y la precariedad de nuestros residentes también. Así que estamos diciendo, basta ya, Canarias se agota y hay que cambiar hacia otro modelo diferente. Constantemente estamos viendo cómo se pisotea literalmente diferentes espacios protegidos de Canarias y por supuesto que hay que invertir muchísimo más recursos en cuidar lo más preciado que tenemos, controlar los espacios naturales y vigilarlos. Einn skipuleggjandi mótmælana á Tenerife sem fréttastofa ræddi við nýverið segir dæmi að fólk neyðist til að sofa í bílum sínum því það hafi ekki efni á að leigja sér húsnæði. Sumir haldi til í yfirgefnum byggingum á götunni eða í tjöldum. No estamos en contra del turismo, estamos en contra de un modelo que nos ha llevado al deterioro de nuestra tierra, de nuestra gente, porque la ganancia y el crecimiento del turismo no se ve reflejado en la sociedad. Og aftur hingað heim til Íslands, dómsmálaráðherra segist ætla að leggja fram frumvarp til að jafna stöðu frjálsra félagasamtaka og ríkisins þegar kemur að rekstri fjárhættuspila. Hún segist ekki vilja dæma hvernig samtökin fjármagni sig. Minkandi tekjur Rauðakrossins af spilakössum hefur brátt áhrif á getu félagsins til að sinna hlutverki sínu. Þetta sagði framkvæmdastjóri Rauðakrossins í fréttum okkar fyrir vikunni. Rauðakrossin á meiri hluta í Íslandsspilum. Þau hafa sent bréf til ríkisstjórnarinnar þar sem vakin athygli á alvarlegri stöðu varandi fjárhagslega getu félaganna til að sinna samningsbundin hlutverki sínu gagnvart almannavörnum Íslands. Ég með til skoðunar að ein af þeim fjármögnunarleiðum rekstur spilakassa. Og þar hafa aðallega tveir aðallar skipt þeim markað á milli sín sem að hafa verið Háskóli Íslands og svo Íslandsspil. Gagnrýni Rauðakrossins snýr meðal annars að því að þau séu samkeppni við ríkið sem snýðir þeim þrengri stakk en hattar til Háskólans. Hjá HHI hægt að vinna töluvert herri vinninga því það lítur öðrum lögum en Íslandsspil. Framkvæmdastjórinn kallar eftir því að Rauðakrossin fái sama svigrúm og HHI til að sinna rekstri spilakassa. Ég mun fljótlega setja reglugerð í samráðsgátt stjórnvalda þar sem ég mun kynna breytinga til þess að jafna þessa stöðu á milli Íslandsspila og Happadrætti Háskólans og svo í framhaldinu mun ég leggja fram frumvarp breytingu í þá veru. Rauðikrossin sagði að það væri pólitísk ákvörðin hvort eðlilegt sé að samtökin fjármagni sig með þessum hætti. Þessi frjálsu samtök sem eru hvort sem að það Rauðikrossin eða marga björgunarsveitir njóta styrkja ríkis og sveitafélaga en svo eru þau einnig með sínar fjármögnunarleiðir og ég ætla ekki að dæma hvaða fjármögnun þessi samtök við hafa. Skipta skoðanir um hvort gamall stærðarinnar braggi í miðbæ Egilsstaða sé einhvers virði eða hvort hann skuli rifin til að forðast dýrar lagfæringar. Bæjarfulltrúi telur nauðsynlegt að grípa til aðgerða Byggingi sé illa farin og jafnvel óörug. Við hlið sláturhúsins á Egilsstöðum stendur gamli kornskálin sem kaupfélag hér að spúa keypti fyrir 70 árum og reisti fyrir kornþurrkun. Þegar kaupfélagið leið undir lok og sláturhúsið varð að menningarhúsi var braggi nýttur undir ýmsa viðburði. Tekið var fyrir slíkt eftir að slökkvilið gerði athugasemdir. Járnbogarnir eru líka jetnir af riði, óvíst hvað þeir bera og brakkin orðin óttalegt skrýpli með grautfúna stafna. Í vetur samþykkti byggðarráð Múlaþings fyrir sitt leiti að farið yrði í lágmarksviðgerðir en sumum sýndist stefna í peningasóun og fulltrúi miðflokksins kallaði braggan ruslahaug. Ívar Karl vildi þá helst láta rífa braggan og nýta lóðina í annað. Einhver áhugaverð tækifæri með þessa byggingu? Sko ég held að staðsetningin sé að mörgleiti mjög skemmtileg. Þetta bara hérna við miðbæinn okkar, verandi nýja miðbæ. Við hliðin á menningahúsinu okkar og svona við tjaldstæði þannig að ég held að sko hér alveg tækifæri. Það bara spurningin með hvað hætti þetta að koma þessi hús í notkun, hvort að þessi sveitafélag sem að gera það. Hætt við að þetta muni baka sveitafélaginu mikinn kostnað að fara að gera upp þetta mannvirki? Ja það eru eins og það kannski eiginlega ekki boði að gera ekki neitt. Við þurfum að stytta hann út á nála við sláturhúsið og við þurfum bara að tryggja öryggi hans líka. Og það bara hægt að finna þá hvaða leið best að fara í því. Áætlað að það myndi kosta rúmar 16 milljónir að stytta braggan, en verðmiðin hækkar í 27 milljónir með nýju bárujárni. Sláturhúsið gæti nýtt hann sem skjól fyrir ákveðna sumarviðburði og tónleika. Ívar vill að sveitarfélagið forði sér frá miklum kostnaði. Niðurstöður starfsmenn voru nokkuð skýr með það að menn vilja sjá menn breiðast við fljótlega. En þá er það einn möguleikinn að taka niður. Hvort sem eru þá byggður upp aftur seinna eða með hvað hætti það er gert og hvernig nýtingar hann væri.
Því að það er alveg ljóst að við þetta nota þetta mannur ekki ímislegt, hvað sem það er að sveita hann sjálfu öðrum. Rúmu ári eftir að tíkin Raika týndist er hún komin aftur í hendur eigenda síns. Hún týndist í Grikklandi en fannst í Serbíu. Í byrjun síðasta árs lagði Remi Dargar af stað í hjólaferðum Evrópu. Með í för var tíkin Raika. Í Grikklandi réðist á þau hópur flækingshunda og Raika týndist. Remi og hópur sjálfboðaliða leituðu að henni í heilan mánuð án árangurs. En hann gafst ekki upp og hélt áfram að lýsa eftir Raiku á netinu. Og nú, ári síðar, er hún fundin í Serbíu. Prvo je pitao da li ste vi potpuno sigurni da je to moj pas, da li možete da mi pošaljete slike. Jednostavno ne mogu ni u momentu da shvati da smo mi čip očitali. Engin veit hvernig tíkinni Raiku tókst að komast heila húfi, heila 1000 kílómetra hið minnsta, alla leið frá landamærum Grikklands og Tyrklands til Serbíu. I always keep faith because many people help me and it's with all this help I could keep faith. Remi býr í Lyon í Frakklandi og var ekki lengi að bruna af stað, að þessu sinni akandi. Hann segir að Raika hafi ekki þekkt sig samstundis. Just a few minutes after she come and kiss me and I can't describe it. It's a wonderful, very good sentiment. Það sagði af tíkinni Raiku. Einar Örn Jónsson ætlar að segja okkur af íþróttum. Rúnar Kristinsson mætti sínum gömlu félögum í KR í bestu deild Karla í dag. Hann hefur aldrei áður spilað gegn KR. Ég veit að ég kári ykkur og allt kári ykkur. Jóhann Berg Guðmundsson var á skotskónum á Englandi í dag og Íslendinga tríóðu því hún Magdeburg let finnast fyrir sér í Þýskalandi. Titilvörð Tindastóls í körfubolta Karla lauk í gærkvöldi þegar liðið tapaði þriðja sinni gegn Grindavík. Og Valsmenn mæta rúmenska liðinu Baja Mare í undanúrslitum Evrópubikarsins annað kvöld og safna sjálfur fyrir sinni þáttöku. Gamla góða, selja kósipapír og eitthvað svona sko. Íþróttir eftir andartak. Helstu fréttir okkar. Maður á fertugsaldri fannst látinn í sumarbústað á Suðurlandi í dag. Lögregla rannsakar málið sem manndráp, fjórir eru í haldi. Fulltrúi Bandaríkjaþings samþykkti í kvöld hernaðar og fjárhagsaðstoð við Úkraínu eftir margra mánuða þref. Úkraínu stjórn vonast til þess að stuðningurinn gerir mögulegt að snúa vörn í sókn í stríðinu við Rússa. Ferðamenn við Bláa lónið í dag virtust ómeðvitaður aukinn viðbúnað vegna hættu á nýju eldgosi. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum segir aukninguna fyrst og fremst snúað vöktun almannavarna. Framsókn beindi spjótum sínum að samfylkingun á flokksfundi í dag. Á flokksráðsfundi samfylkingarinnar varaði formaðurinn við kæruleysi eftir gott gengi í skoðanakönnunum. Og næstu frétti klukkan 10 í kvöld í útvarpinu og svo minnum við að sjálfsögða vefinn sem við vitið að er uppfærður allan sólarhringin en þessum fréttatíma lokið og verið sæl.